Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 23 tarík Me 2022. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Rakhine Brinir mazé maijja beci bum fuçer en hora hóbor goiyé. Hon parte marer hoói no fare. Híba ki military parte marer, naki AA marer, naki ULA hoódde ítara marer, hon parte marer hoói no fare, mogor tara beci bum fuçedde, decóitta ókkole hóbor der en hoódde. Tóile híyan óilde añárar uggúa zeddúr baza mozin, buza mozin, añáráttu lagede híyan óilde ekkán bahana. Ainot mazé iín. Híyan óilde bahana, mane ki añáre marer, marer, marer en hoiyór hodún guzoron, maincé ikká soón. Endilla ekkán cis lage, baki yián hók behók hoóde inde insanor bútore táki. Dusra hoódde ki, Rohingya Zagain Daingor, Rengun Daingor, Zagain Daingor mazé beca beci Rohingya ókkol mac ibár mazé zadde asé. Garir lane zargói, buçor lane zadde híno héçe dóra forer goi. Garir lane zadde híno zaiyóre yar mazé dóra forer goi foñtor mazé. Toi Haliyafur ekkán but, en hora butor mazé 90 zon. 90 zon manúic asé korib en hor. Tóile kintu buttán mecin hóraf óiye, bai bai roiye. Honikiye thaniyóre hañsat no niza. Kiyá zula mora bac uçíbo, hañsat kiyá loi zaibo? Zula foñsa zibá asé, bac uçíbo de tolla hañsat kiyá loi zaibo? Zar kuacé te morok, zar kuacé te morok, indu more de héçe, héñtte fún nilan diriya, umor gura taite. Boóinna gulile, boón zibá asé íba gulile, tóile oinno manúic gulto no de. Boón de aiccé, boón de aiccé, solonto. Yiántu ekká solonto, solonto. En hoódde mani yiántu zaito goi hoódde boón de aiccé. Kiyólla? Attó maribólla. Añçurot bañdí dibolla. Toi thaim ebbó furai gilé giyói diwa. Hétokkónor mazé acón haçibólla dhaki diyé diya. Uite boóinna, boóinnar fóti boli uggúa táke uwa. Añçurot ar thaim bañdí, musuri bañdí dibolla boli uggúa táke. Boli ítaré loi aiccé. Aibar agottí aiyóre baade ítaré fúna de, hóde, manonto no manonto hóde tor. Muminor dormo boro. Ke hóde manonto no manonto yián tor. Hóde muminor dormo boro. Toi añáre eto bosór molla tui Hindur dormo folona dosona enten hoiyóre, 3,32,000 dewone, e kiya, o kiya, in goillé di hoçé gel goi. Hóde in añárattu sola foredde tolla. Iín añára zodi no deháile, añára boón ókkol boiçá háiyum keéngorí tuáñra fiçí goittí. Hétolla manonto no manonto tor, muminor dormo boro. Eén hoiyóre, uitará hoódde ki, boli uggúa aní di tará hoódde de laga. Lagaitó hoilé mottor uite dhaik dhuc mari, théngoré ikká morot, turut tarut báñgi musiri kusiri acón haçai. Bas, hóde óiye, za. Héndilla mazé bout manúic noiyó more uwa. Bout Hindu asé dé noó more. Abar í musolman ói zagói dé, héndilla asé musolman ói zagói. Bútore bútore. Tóile yó kissú manúic só 90 zon en hoódde buth yián hóraf óiye. Moge dume udda buzádde, bolke táibo oinno gair koume buzádde yó táibo musolmanoré. Musolmane buzádde híin baade. Gair koume buzádde yó táibo. Baade no, musolmanor dormo boro de yián hítara no mane. Hunikiye mana gore de yián hítara no mane. Hítarattú mone hoó de héndilla hétokkonot Uite untí tolob goijjé, Malaysiattú maifua, ite bafe loi zaiyére, 70 lak, 80 lak tiya diye, noóile háito bad nai, 70 lak, 80 lak tiya di buçot loi zai tuli di. Malaysia foóñsite foóñsite appu nati uggúa faiyí. Akser issa, tóra bohút beci issa maiyafuaindótti héndila. Allaye basai rakók Rohingyar ijjotore. Appu nati uggúa faiyí. Uitattu Malaysiar itattu honó hotá nai. Ite hoddé zeén óibo goi Arkainna. Toi accept gorí felaiyí. Héndila ma soli zargói diya. Ite les ne bolo talgai uddá no sar. Tóile hotá kulahali milaiyóre ki? Ma bafe, tóile háito nai, 70 lak, 80 lak tiya diyóre Mogore gosái diye zer fua. Moiggáye hoódde, "Mamu, ibá nizor zí hísafe loiyí dé tottí gosíyore. Ibá añár zí." Tui Musolmanor zer fua Mogor zí buli hoiyóre zudi fargarai lodde óile, Mogottí ma, zí, fua, bái, boin, híin foriso asé né? Híin foriso asé né? Honó dórmor station nai de óile, híin foriso asé né? Tui te ki hoór? Mamu, ibá añár zí hísafe loiyí dé. Ói, ói, mamu, ekká cúndor gorí sais, ubáre cúndor gorí sais, te ói, mote mote cúndor gorí sar. Loi zargói. Ten. Tóile yá 90 zon manúic loiyóre dóra foredde, buçakkán yar age 30 zon, yar age 60 zon, yar age 20 zon, endila endila beci dóra foriyóre de beci, ar no bái, beci ziyolor mazé asé Rohingya. Kore hande añár fua ziyolot Malaysia zadde mori giyói ekkana. Henteni riya Malaysia zadde ziyol fori giyói ekkana. Héinla téinla ariya fore. Tóile ehón 90 zon maincótti 21 zon manúic baiccé en hoódde. Bakigín hotá deki. 90 zon maincótti 21 zon baiccé morotfuain. Maiyafuain no basé, butiyan faní uçiyóre, faní dufiyóre goli giyói de. Toi oinno honikka yián taniyóre basai kiyá no óilo, en hoódde óile hóde zar kuaicete moruk, zar kuaicete moruk. Akerotte hoódde ki musolmanor dórmo boro de yián añára hoi fari. Itará hoódde musolman e decót de yián añára hoi fari, zeéñte héñte furai fela foredde. Étalla hoódde ki, untí aiccós, yót micin hóraf óiye, yá hóraf gorí de, zar kuaicete moruk, zar kuaicete moruk. Ene, na honikka surai loito giyé, dufiyóre zettór mazé mori giyóre goli giyé ói. Toi kessú hozzon morotfuain baiccé, 20, 21 zon, 90 zonor mazé, en hora. Toi yián óilde háliya furur hotá ar yián, goto háillar hotá, furur hotá. Toi baki ar asé né só, uitará ze Malaysia foóñsi no fare, górot zerfuain terfuain zodi uttá héinla asé de óile, uggúa duwa, aró noóile nizor uggúa te fura gelgói, ar uggúa tuaiyóre di feçó, górot ziran biranottí, aap nai de óile fuaindor maaré óile di felo, zoggúi. Zi de hono no foóñse Malaysia, maaré óile foóñsai do. Hono tuáñr biyai ki hoçé moijjé né? Yar bade hoódde, híin ikkar hotá. Iranor bocú uggúa háilla guli mari mari félaiye en hora. BBC olaye hoódde, duwa accá ba guli maroinna duizon aiccé. Ite tar góror muúntu gari bon goríyore górot gólor goi de eçé. Gariye bon goijjé, uitará scooter loi duizon aiyóre guli mari diyére. Duñr diyé garit mori giyé. Te Amerikare bazar, uitare bazar, itare bazar, 2020 mazé uggúa doñr saizdar, zimmadar uggúa. Héndilla goríyore Amerikaye maijjé en hoór, e maijjé en hoór, ite maijjé en hoór, eilla hodún hoór eriya. Bahár surot yián hotá heddur tuli aner. Yar bade aiyó Afgan ola. Afganor mazé zetodin sorkar no fa, tuáñrare facility diya zaibo. Ín hoóde en hoiyóre ana fore de. Ken? En hoiyóre powerot zago fore de. Duniyar nozorottí basibálla hoddin aní suzuk diya fore de. tuáñr bútore ki asé nái híyan baáre aái nofaribóu. Ó Rohingya decólla, koumolla ham goródde báiyain ókkol, tuáñr bútore bálai asé né burai asé, híyan baáre aái nofaribóu. Lekin ekkán motivation ziyán asé, insaniyot ziyán asé, híyan baáre ano. Zetodin foijjonto Arkanot mazé tuáñra hókumot nofo. Ken? Zetodin foijjonto tuáñra Arkanor mazé kélaiyóre age zai nofaró, etodin foijjonto tuáñrar bútore ekkán insaniyoti ekkán ciz asé. Insaniyoti, insaniyoti en hoódde, duk faile basailon, hái nofaille hábai don, ocúk óile indicin mari don, zai nofaredde óile foóñsai don, ar dase iskul nái, madarasa nái, en hoódde óile madarasa di don, iín hodún ham, iín gorí don. Yián. Iínoré muúnti ano. Zetodin tuñí tuáñr appangot foóñsi nofaró. Só Afgan olaye óile hoódde maiyafuaindottí hezab diya noforibóu, muk diya noforibóu. Ar dase ói tara zeéngorí solto sá, añára eéngorí facility diyum. Kiyá Islame zendilla ejazot der eéngorí diyum, eéngorí diyum, eéngorí. Ógiyoi né? Itara zeto ehón solte filte beggún duniyar relation connection zedún asé beggún continue goijjé ógiyoi itarattú. Kissú gorér, kissú ag goijjé, kissú habbos goijjé, goijjé ógiyoi zeto. Goto háli aloti elan gorí dedde hóde. Giyanoni 9 mac hókumot fai baade, 9 mac baade diya. Sorkar fai baade, 9 mac baade yián elan goilló deri. Telibicónot aiyódde maiyafuain zedún asó, ar héndilla góror baáre duñródde, ham goródde maiyafuain ókkol zedún asó, ham gorógoi, ham gorí faribá, ze ziyán mone hoó hén gorí faribá, lekin mukót mazé porda diya foribó. Islame ejazot node porda háthaibolla buliyóre. En hoódde óile 9 mac baade ya declare goijjé dé, ekkán goijjé dé aijjó. Te hétolla hoitó saidde ki onoráre Rohingya, Rohingya decólla zará ham goródde asó, ze honó uggúa. Burai goródde híte óde koumolla bafor, tóra bohút fet furedde burai goródde ya, balai goródde híte yó. E hamman goró, lekin añára añára hoijja di target borabor táa foribó fottí bainditte. Zati guñçattí target borabor táa foribó, añára apna zagat hoijja di, óre borabor táa foribó. Tóile ki goró? Bekkún bútore dofon goríyore, guccá, bafore maijjé, báiyore maijjé, boddare maijjé, kuillare maijjé, ín bekkún dofon gorí, duniyair muúntu hotá hoibar somot hotá yián zen recording ot hóraf no, image hóraf no, photo hóraf no, abas hóraf no, tóile hotá híinore ki goró? Insaniyoti dahó. Tuñí insaniyoti daháiyoré ín age hásil gorí faribá dé, héddur dahó insaniyoti. Insaniyoti daháite, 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 eddúr dahó, zeddúror mazé tuñí tuáñr hók age hásil gorí faró. Very important point óilde yián. Faiba de na. Añára ze decót mazé Rohingya bicí asé ya, eçe Bangalor mazé só na. Faiba de kéla. Afganor mazé faiba de kéla. Hindustanor mazé faiba de kéla. Ze honó sorkare sorkargiri faiba de kéla de age no. کتا بھونکتا ہے یار، شیر کبھی بھونکتا نہیں۔ Kutta zibá asé, íba gaggúa de. Kañ, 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 kañ. Bage loi faile tappar mari de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.